Peue kheun peurumoh Alkamah? Ngon basa geutanyoe, meunyoe lagée nyan keuadaan mak droeneuh saban uroe nyang meulakée sabe keunoe bak geutanyoe, berarti lagée nyan hana geuinginkan geutanyoe seunang lam donya. Nah, jadi Alkamah salah seorang sahabat Rasul, ureuëng nyang cukup taat pula, punya isteri dan punya mama yang sangat tua. Ya. Jadi bak saboh uroe, secara ringkas laju, geujak mak u rumoh Alkamah, jak lakée nafakah uroe nyan. Ya, makanan untuk uroe keujadian nyan. Ya, peue kheun peurumoh Alkamah? Ngon basa geutanyoe, meunyoe lagée nyan keuadaan mak droeneuh saban uroe nyang meulakée sabe keunoe bak geutanyoe, berarti lagée nyan hana geuinginkan geutanyoe seunang lam donya, geuinginkan seungsara udeb. Ya, nyang meulakée tieb-tieb uroe bak aneuk geuh. Jadi geudeungoe ucapan peurumoh Alkamah oleh mak Alkamah bunoe langsong geuwoe. Ya, hana geupreh lé peumberian Alkamah, langsong geubalek dalam keuadaan ie mata ro. Ya, seudeh geuh, diutamakan isteri ketimbang dengan ibundanya. Kemudian berselang padé-padé uroe, kejadianlah sakét Alkamah. Jadi semakin hari semakin bertambah sakét. Maka oleh isteri Alkamah dituléh siôn surat, ya, geukirém keupada Rasulullah. Ya, dalam asoe surat jih ngon basa geutanyoe, "Wahai Rasul, ya, saya beritahukan kepada Rasul yang mana suamiku Alkamah dalam keadaan naz'a." Ya. Ini sekedar memberitahu tentang sakitnya, bukan saya meminta bantuan daripada Rasul. Ya. Jadi watée nyan, ya, geuhôi oleh Rasul Bilal, ya, untuk geutanyong di antara dua orang tua Alkamah, toh nyang mantong udeb ngon basa geutanyoe. Geujaweueb oleh Bilal, nyang mantong udeb ibundanya, tapi sangat tua. Ya, ci jak sigoe keudeh, tanyong bak bunda Alkamah, peue lôn jak bak droeneuh nyan ataupun gobnyan jak keunoe bak lôn. Ya, berangkatlah Bilal geutanyong, geusampaikan menurut amanah Rasul, jawaban mak Alkamah, ya, bah lé lôn jak bak Rasulullah. Ya, berangkatlah mak Alkamah menghadap Rasul, diberi saleuem, neujaweueb saleuem oleh Rasul, kemudian geuiringi dengan pertanyaan. Ya, ngon basa geutanyoe, lôn tuan tanyong bak droeneuh sebagai bunda Alkamah. Kiban Alkamah seumasa sehat? Alkamah anak lôn tuan sangat-sangat taat kepada Allah. Le that beuseudeukah saban uroe. Hubungan Alkamah dengan droeneuh sebagai bundanya kiban? Ya. Lôn sakét até dan weueh ateueh tingkah laku Alkamah, karena diutamakan isterinya ketimbang lôn sebagai bundanya. Ya. Ya, maka lôn weueh. Ya. Ya, jadi ka leubeh awai bunoe oleh Rasulullah geuutuskan lhée droe sahabat. Ya. Ha, lhée droe sahabat ka tinggai bacut. Bilal, Ammar, Suhaib untuk jak talkin Alkamah, untuk jak pintat basa geutanyoe kalimah la ilaha illallah. Jadi troh lhée droe sahabat keudeh bak rumoh Alkamah, Ya, geutalkin seucara beuturut-turut, ban lhée geuh han sanggob meubaca. Ya, ngon basa geutanyoe, babah teuhah lidah ceukang. Han sanggob meubaca kalimah la ilaha illallah.